Heya, mwaswera bwanji Malawi anzanga kwina kulikonse kumene muli pano pa Only Malawi Kasakaniza? Ndithibwirapo pa VN imeneyi, komanso VN imeneyi, abale anga anzathu Achichewa, muyeneranso kuti muimvesese kwambiri konse komwe muli. Eya, ndiponso tithokoze kwambiri kuti pano pa Only Malawi Kasakaniza tikabweresa nkhani ngati zimenezi, ndiye timazabwera ife kuzazitanthauzira komanso kuzazizukuta. Zikomo kwambiri kwina kulikonse kumene muli. Muli ndine Travumbwe, amene ndithu ndimabwera pa nkhani zakasakaniza komanso pa nkhani zaphwamwamwa. Mwina abale anzanga Achichewa, anthu achigawo chapakati, a Central Region, ngati kangakupezeni ka video kameneka, mudzimvere nokha chisoni komanso muzililire. Musegule mapikaniro bwinobwino, ndiye mumveserere VN imeneyo kapena mumveserere ka video kameneka. Ndiye ndabweranso ine ndiwuluse uthenga womveka bwino mu nkhani imene ankafotokoza vice president wa chipani cha UDF, amene ankakuchenjezani inu Achewa, ngati iyeyonso Mchewa komanso ndi mbusa. Koma chifukwa Achewa ife sitimamva, chifukwa choti ife Achewa mapikaniro athu anasekeka kuchuluka zobwirabwira, ndiye ife ndiye tigomberezanso pompano kuti mumvesese zimene ankafuna kuti akutanthauzeni kuti moyo wanu ukhale wosangalala. Mutha kumva pamenepo mmene ayankhula akalolo, amatichenjeza mu nthawi yoti mwina tikupita pa 16 September, kunena kuti ngati taona mavuto mu nthawi ya Chakwera, tisawononge voti kukapereka kwa Chakwera, ndiye tisawonongenso voti kupitisa ku DPP. Anthu awawa anali anthu wozindikira kwambiri, wodziwa zasogolo zimene zikubwera. Anakuwuzani momveka bwino, Achewa, chonde chonde musakapereke voti ku DPP, musakapereke voti ku UDF. Ndiye ifeyo katipaseni voti, inenso monga ngati Kalolo, mukudziwanso ine ndi vice president amene ndikuyima ndi Atupele Muluzi kukhala vice wawo. Mwina ineyo muyawo ino mwina sindikumvesa Chichewachi, koma mwina Achewa anzathunu mwina mukuchimvesa bwinobwino. Komabe ndilengeze kuti mavuto onsewa amene mukumana nawowa kamba kakusamva Achewa. Adafotokoza bwinobwino kunena kuti ife kungolowa mboma, ife tizakutetezani, ngakhale Achakwerawo tizawateteza. Zimenezo ku Malawi sizachilendo, kuti chipani cha UDF kusamala MCP sizachilendo. Koma ana amene abadwa lero lino ndi amene akhoza kudziwa kunena kuti mwina mwake akhoza kuzitenga kuti nanga si sakuzidziwa. Koma kwa amene amadziwa kumwalira kwa Kamuzu, kuzabwera a ujeni awa, a Gwanda Chakwamba, ndikuzafika John Tembo, chipani chija chimaleredwa ndi chipani cha UDF. Koma lero lino ana amene sakudziwawa akuona kuti mwina mwake mpamene adazitengera kuti mwina mwake ali pa mgwirizano. Umbuli umene uli pamenepo ndi Achewaso nawonso adavalanso umbuli umene ankawachenjeza kunena kuti ife tikazalowa mboma, MCP tizayiteteza komanso Achakwera tizawateteza, kuti MCP izakhalabenso mpaka na kalekale, chifukwa ndi chipani chimene chidayambisa kukhala chamaziko ku dziko la Malawi. Ndi Achewa sadamvese pamenepo, kuphatikizanso ndi enanso kaya yawonso amene sanamvese. Koma ndizomvetsa chisoni chonena kuti adakuwuzani kunena kuti voti yanu mukakapereka ku DPP mudzaona mavuto. A DPP mukuwamva zimene akuyankhula kunena kuti ife kungolowa mboma tizathana ndi Achakwera, komanso tizathana ndi MCP, komanso tizathana ndi Achewa. Akumasulani pompo musadakavote tu pamenepo, koma kusamva. Lero lino DPP munakayipasa voti kamba kosamvera malangizo amene akakuwuzani anyamata UDF. Lero lino ndiye mukulangidwa, lero lino mukulangidwa, ndipo kulangidwako ndiye simunate, ndipo mukhala mukufinyikabe mpaka 5 years yomweyi, mpaka na kuzata pana 2030 mukufinyidwa. Koma mutauzidwa mukakapereka voti mukuziwa kunena kuti akangowina akufinyana chigawo chapakati, kukufinyani kwake ndi kumeneku, kukumangani, kukuzuzani, kukuberani chimanga chanu chimene munagula fetereza wodula, eh? Zimene zizi izi muzimvere chisoni nokha Achewa kwina kulikonse kumene muli, Achewa wosamvanu, amene mukumva a DPP akukukongondani, amene mukumva a DPP amene akufinyani, amene mukumva a DPP akukusendani, Achewa anzanga. Koma kumva nkumamva. Apaso anakubwerezesani kuti mukamakavota DPP yo muzizadziwa kunena kuti a DPP akufuna athane ndinu Achewa. Mukudziwa kale kuti a DPP anathana ndi ayawo, anawaphwasamula ayawo wonse nkuwamaliza, nkuwasendasenda, nkuwaunjika poteropo. Panopa alibe vision ina iliyonse ayawo a DPP amenewo, ndi akufuna akulowerereniso inu Achewa. Nanja adanena kunena kuti tikufuna kuthana nanu inuyo. Ndiye ndi zimenezi zimene, ndiponso kaviyeni kameneka ka video kakazibwerabwera kuti Achewa azizililira wokha, Achewa azizimvera chisoni wokha, chifukwa chonena kuti ankakavotera DPP akudziwa kuti afuna kuthana nawo iwowo. Ndiye muyembekezere zowawa, Achewa, zimene munawuzidwa kuzira ku DPP pamene ankakuwuzani kuti kavotere chipani cha UDF, azakutetezani ngakhale ndi Achakwerawo, chifukwa MCP yo ndi azankolo awo, chifukwa sangayinyoze MCP chifukwa ndi imene idayamba kulamula ku dziko la Malawi. Koma kwa anthu amene woti amakhala kuti waukhutukumve ndi amene amanyoza chinthu chimene choti chidawabereka. Ndi kusamva kwa Achewa, DPP ja ndimeneyo, ndiye zikusendani. Tithokoze kwambiri pano pa One Malawi Kasakaniza. Ineyo ndizibwera pano kumasa kutambasulirani bwinobwino koni kuti Achewa osamvanu, mukamamvera ka video kamene kazimvereni chisoni, komanso muzililire nokha mu mtima kuti kuthana nanu kuja ndi kumeneko. Koma wokuwuzani kuti ife mukatipasa voti tizakutetezani, inu munaona UDF ikuzuza MCP kuziko la Malawi, eh? Munaona UDF ikuzuza MCP bwanji? DPP inabadula mu UDF mo, sinakhazikika kuti iyi ndi DPP, koma inazuzatu UDF ija nkwamangamanga wonse amene adayambisa chipani cha UDF chija. Ndiye pano akamaona vision ya MCP ndi imene adakakuzani kuti mukatipasa voti tizathana ndi MCP. Lero ndi zimenezi. Ka video kameneka kachita bwino kubwera pano pa One Malawi Kasakaniza, ndikayendesanso ndi VN imene kuti Achewa wonse osamvaja akamvere wokha mawu amene ankayankhula powachenjeza kuti ngati mwadana ndi Achakwera musakapereka voti ku DPP. Ndiye mukuti bwanji, Achewa, mukamamvetsera ka VN kameneka, sakukusendani? Ndiye simunati chaka sichinathe. Zikomo kwambiri pano pa One Malawi Kasakaniza. Chili kati pweti Kalolo adakuwunikirani. Achewa anzanga, voterani UDF. Ife tizateteza chipani cha MCP ngati imene chimatetezera UDF ikalowa mboma, kusamalira chipani cha MCP, kuchigulira salu, komanso kumachibwereka ndalama, komanso kumapanga china chilichonse kuti MCP isathe. Ndi awa anabwera kuzalowa wothesa zipani aja, munamva nokha ngakhale mene Mupingu Mutharika kuti ndikufuna kuthana ndi UDF. Munaona kumanga Bakili Muluzi amene adawapangisa kuti iwowo achoke mamboko, achoke lisiro, komanso akhale ngati munthu wodziwika mtundu, kunena kuti ku Malawiso kuli mtundu walomwe wosayamikawu. Lero wamalizamaliza Ayawo wonse. Lero kuli Ayawo achilomwe woti chiyawo kukanika achani kumati ndi Ayawo koma ali Alomwe, kwapusisa anthu. Adawasendasenda wosaja nkuamaliza kwaunjika koteropo. Ndi akuona ku dziko la Malawi vision mwili mwa Achewa. Ndiye kumene sapananka kutani panyumba tipasa voti ife tizathana ndi Achewa. Achewa ndi kukaperekadi voti ku DPP, lero akuthana nawo. Ndiye izi zikutikumbusa ka video kameneka. Tithokoze kwambiri ona Bokalolo amene munkatiunikira kwa Achewa ife osamvafe. Chakumva chinaphikidwa m'masamba kapena chosamva adachiphikira limodzi mu uthobwa. Zikomo kwambiri.